Jowie, zachodzę w głowę, co ci pomogło przetrwać. Jedna setna twoich klęsk, nieszczęść, chorób zdruzgotałaby każdego. Można by rzec, że zszedłeś na samo dno niedoli, gdyby niedola ludzka mogła mieć dno. Będziesz wiecznym Hiobem, Hiobem powracającym, symbolem niezawinionego cierpienia, jakbyś już zawisł na krzyżu. Coś sobie powtarzał, gdy cię opuścili wszyscy, gdy wszystko straciłeś i łaknąłeś tylko śmierci. Jak się cierpi tak bardzo? Jak się żyje z wątrobą poszarpaną, z pokosanym sercem, z wstrętem do samego siebie? Jak się znosi życie, które już nie jest życiem? Hiobie, od wszystkich moich pytań wezbrałoby morze. Jesteś dla mnie samą ciemnością, niewiedzą i zdumieniem, ale każde moje pytanie milknie w drodze. Jest jak ręka, co by chciała dotknąć twej dłoni i zawisła w pół gestu. Boję się poruszyć twój ból, zarosły może niby pocisk w ranie. Dlaczego zdaje nam się, że wiedza tkwi w cierpieniu, a nie w radości? Może to błąd perspektywy? Raczej za wesołymi by nam biegać i pytać, gdzie przyczyna ich radości. Skąd mądrość śmiechu? Od nich uczyć się raczej, niż badać cierpiących, studiować męki chorych, jakby tam tkwiła prawda. Ty wiesz, jak do nieszczęścia zbiegają się ludzie. Jest w tym coś więcej od pustej ciekawości. Harczącym, konającym, zemdlonym, wytrzeć ich tajemnice, wyszarpać z ich trzeźwi prawdę śmierci. Jak się umiera, tak jak się żyje. Najprości noszą w sobie to przeczucie. Hiobie, chciałabym cię tylko zapytać o jedno, lecz to pytanie także mogłoby cię zranić. Hiobie, o nic więcej już nie pytam. W twoich oczach, jak w młynie, jest więcej wody niż w moich ustach ziarna pytań. Żegnaj. A Hiob odwrócił się i szeptał: Panie, Panie.